يا ربي، ومن قلبي كده من ملها صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршал да шуга, мехкахой, эфире я «Иман» яха программа. Тахан вай дувца лаьрхӀа дола хӀама да шарӀан Ӏилма, иштта кхыдола Ӏилма Ӏомадар а, из наха дӀахьехар а. ХӀаьта цу хьакъехьа къамаьл дувца вай студе венав Буро-ГӀалара имам Дудургнаькъан Муса. Муса, мархӀа чувоагӀа хьо, АллахӀа беркате долда хьо хьавар. Амин. Муса, эггара хьалха хаттар хургдар са, из Ӏилма яхар фу яхар да, тӀаккха цу Ӏалам, Ӏилма Ӏомадаь, из Ӏаламашта наьха мел чӀоагӀа лерхӀам бе беза, мел чӀоагӀа бехке ба из. Цох лаьца дувца вай. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала беркате долда вӀашагӀкхетар, вӀашагӀбӀаргагур. Эггара хьалха Ӏилма яхар, Ӏилма хӀама довзар да. Бакъдолаш долча хӀаман саг тӀакхер да-кх из Ӏилма. ТӀаккха Ӏаламнаха цхьа таӀриф я-кх цунгахь белгалъяьккха. العلم هو إدراك الأمر ما هو عليه قاطعا, аьннад цар. Ӏилма фуд аьлча, Ӏилма да ший долаш дола хӀама, бакъдолаш дола хӀама долчча бесса цунах тӀанийсвалар, тӀа тӀакхер да из, аьннад, Ӏилма. ХӀама хьадовзар. ХӀама хьадовзар да из. ХӀана аьлча, тахан дингахь долаш дола Ӏилма, Ӏилма декъалуш ма дий, дунен хӀама белгалдоаккхаш, дунен хӀама Ӏомадеш да Ӏилма. Керттера дола Ӏилма дина Ӏилма да. Тахан вай дувцар, белгалдоаккхар дукхагӀа из ма дий. Масала, АллахӀ волаш хилар, из АллахӀ цаӀ хилар. Из АллахӀ вовзара дола Ӏилма, из бакъ долаш дола хӀама да-кх, из АллахӀ вовзара Ӏа къахьегарца, Ӏилманца цу хӀаман тӀанийслу хьо. Из да из Ӏилма. Иштта Элча вовзар, عليه الصلاة والسلام, Элчан суннат довзар. Цу хӀаман хьо, из хӀама хьадовзар, из а Ӏилма да из. ТӀаккха Ӏилма къа ца хьегача хулаш дац, къахьегарца, хьаӀомадарца, бакъдолча хӀаман хьо тӀавуг Ӏилмо. Мел чӀоагӀа саго, адамо къахьегар аьнна, доацаш долча хӀаман, цхьа харцоча хӀаман тӀехьа къа а хьега хьо цу тӀавугаш дар Ӏилма дац. Цох Ӏилма оалац. Ӏилма боккъонца долаш дола хӀама да, из долаш дола хӀама ше долчча бесса хьона хьадовзар, цу хьо тӀакхер, цу хӀаман, из Ӏилма да. Ӏилма декъалуш да-кх Ӏилмас, фард Ӏайн долаш да Ӏилма. ХӀанз из, Муса, Ӏа хьоахадаь долаш, из ханз дарба доацаш, Ӏом ца деш, Ӏа дитача мегаш долаш Ӏилма да-кх, хӀанз Ӏа белгалде вайна из. МалагӀа ханз дарба доацар малагӀа да? Ханз дарба доацаш дола Ӏилма Ӏилму тавхьид да, АллахӀ цаӀ хилара тӀехьа. Из ханз дарба доацаш дола Ӏилма, из малагӀа да? Ӏаламнаха бекъа беннаб цу хӀамангахь. Ӏаламнаьха башхалонаш я, общем, Ӏаламнаха цунна чулоацам мишта ба аьлча, Ӏилму тавхьиди, Ӏилмул китаби, Ӏилму сунна да аьннад Ӏаламнаха, фукъахӀаша Ӏилмул фикъхӀи да аьннад цох. ТӀаккха ханз дарба доаца Ӏилма сага, тахан пхийттара ваьлча бусалба сага ха дезаш дола хӀамаш малагӀаш да? Ханз дарба доаца Ӏилма да АллахӀ цаӀ хилар, АллахӀа сифаташ довзар сага, Ӏибадат дар, Ӏибадат фу яхар да, АллахӀага кхайкар, АллахӀагара дехар мишта хила деза сага ший. Из хӀама довза деза сага. АллахӀ вовзарца, пайхамар вовзарца, صلى الله عليه وسلم, пайхамара суннат довзар. Из тахан лоацца вай аьлча, Ибн Ӏумара дийца хьадис да, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва царна. Вайна массанена довзаш хьадис да из: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان, аьннад пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Бусалба дин пхе хӀаман тӀа латт. Эггара хьалхара шахӀадат да, АллахӀ цаӀ хилари, Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, цу Даьла элча хилари, Ӏа дог тешадер да, меттаца мукъарло деш дӀаалар да. ШоллагӀдар ламаз дар. Дийнахьа пхи ламаз да-кх фарз даь Дала вайна тӀадилла. ТӀаккха закат далар да, таро йола саго боарамага дӀакхаьчача закат далар да, хьажцӀа ваха могаш волаш, аьттув болаш вола саго из ХьажцӀа вахар да, ший дийна волаш цӀа. Мархий бутт, Рамадан бутт бизза кхабар да. ТӀаккха уж пхи хӀама 15-ра ваьнна бусалба сага уж фарз долга ха деза, из фарз Ӏайн долга ха деза, хӀара сага фарз Ӏайн яхар фу яхар да эггара хьалха. Фарз Ӏайн да хӀара сага, хӀаранена шийна ха дезаш, довза дезаш хӀама да, хӀара саго Ӏомаде дезаш хӀама да. ТӀаккха из Ӏомаде деза саго. Тахан, масала, сагага дӀахаьттача, ислам фу яхар да хьаала ховш, ца ховш нах хул дукха. Дукха. ТӀаккха ислам пхи хӀаман тӀа латт хӀанз вай цу хьадисо хьагулдаь хӀама, уж пхи хӀама да. Эггара хьалха уж довза деза. ТӀаккха иман фу яхар да, из довза деза. Довза деза. Ихьсан фуд довза деза. Из Дала Жабраил малайк доссадаь, Ӏалайхиссалам, пайхамарга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, пайхамара асхьабашца вагӀача хана, къонахчун сурте долаш, дӀаьха хьадис да-кх из, вай лоацца Ӏохьоахадаьд из. Ислам яхар фу яхар да, яхаш, пайхамарга хьахоатташ, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, пайхамаро жоп луш, бакълувш оалаш цо тӀаккха, иман фуд оалаш, ихьсан фуд оалаш, вайна хьаӀомадаь дин из да. Из дин, из фарз Ӏайн долаш хӀара 15-ра ваьнна бусалба сага довза дезаш да. Иштта 15-ра валалехьа берий хӀама сакхетадергдола, 7 шу даьлча хиле, дас-нанас дӀахьеха дезаш Ӏилма из да. Цул совгӀа фарз кифаят долаш ма дий Ӏилма. Фарз кифаят дола Ӏилма малагӀа да, масала, фараиз, да. Саг велча цунна хӀама декъаш дола хӀама. Мишта хила деза. Уж мо дола хӀамаш, дуненгахь халонца даргдоацаш, зарурат долаш дола Ӏилмаш дий дуненгахь. Тахан адам дахача мехка хӀанз вай шахьарча, масала, лораш эшаш ба. ХӀама текаш ховш бола нах эшаш ба. ХӀама хьае ховш бола плотникаш, кузнецаш, ялат дӀаде, кхаш тӀехьа болх бе ховш бола нах. Уж ца хилча, вай хӀама, наьха хӀама эшалургдолаш болх ба. Къаман хӀама эшалуш ба. Къаман хӀама эшалургдолаш. Из Ӏилма Ӏомадар фарз кифаят да. Из хотя дунен Ӏилма да аьнна вай оале а, необходимость йолаш динца дистa-диста Ӏилма да из. Масала, лораш ца хилча, сага дегӀа могаш хилале, из лоатталургьяц. Цудухьа эшаш дола, нагахьа санна адамашта юкъе нах бахача шахьаре, цу тайпара лорий дийшар дийша саг ца хуле, е лаьттаца болх бе ховш, из Ӏилма долаш, из мишта де деза ховш саг ца хуле, е кхыдола дукха да-кх уж хӀанз вай Ӏодийцача, из массанаьрга Дала хоаттаргдолаш да. ХӀана аьлча шоай хӀама кӀалдут адамо, цудухьа Дала хоаттаргдолаш хӀама да из. Муса, товр вай хьоахадар-кх из, Ӏалам сага дозал лаьца аьнна, кӀезига вайна лоацца дувц вайна, мел веза ва Ӏалам саг лаьрхӀа. Ӏалам саг Ӏилма Ӏомадаь, дин Ӏомадаь, из, цун дозал дукха хьоахадаьд. АллахӀа Къуръан тӀа хьоахадаьд. Дала йоах Къуръан тӀа, أستعيذ بالله: «قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون». Ӏа дӀаала, йоах Дала пайхамарга, нахага хаттар отташ да-кх из. Цхьатарра вий, нийсхо еш вий ховш варе, ховш воацаре. То есть Ӏилма долаш варе, Ӏилма доацаш варе цхьатарра вий, йоах Дала. Иштта дӀаала нахага, вац аьнна жоп лу АллахӀа ше, цхьатарра вац, йоах. ХӀана аьлча ховш вар, из цун дозал чӀоагӀа да. Дукха хьадисашкахь белгалдаьккхад. Ӏалам саго, масала, Ӏалам саго наха пайда бе дийша дале. Ӏалам саг векъалуш ва, масала. Ӏилма дешача хана эггара хьалха наха Даьла вовзийтар, Даьла дин дӀадовзийтар, наха пайда бе аьнна, АллахӀа ше, АллахӀа гарга а водаш, ше Ӏибадат де кхетам хургболаш, цунца нах нийсбергболаш, иштта ният долаш цо дийша дале, ялсмале я цунна, йоах Дала. Нагахьа санна Ӏаламнаха юкъе дӀанийсвенна курал е, Ӏаламнахаца, мискача наха, Ӏилма доацача нахал лакхавале, дуненгахьа наьха ювхьамаш шийна тӀаерзе аьнна, цо из ният долаш дийша дале, жожагӀате я цунна, йоах, Дала лорадолда вай. Цудухьа дийша саг эггара хьалха Ӏилма Ӏомадеча хана цо цель шийна Ӏооттаеш йола, цун ният мишта хила деза цун, Даьла дин дӀадоаржаде. ХӀана аьлча, ший лаьшта юкъера Даьлах чӀоагӀа кхераргбараш Ӏаламнах ба, йоах лакхе волча Дала Къуръан тӀа. Цул совгӀа пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «العلماء ورثة الأنبياء», аьннад. Ӏаламнах пайхамарий варасаш ба, аьннад. ТӀаккха варас яхар фу яхар да, наследник ва из. Эци эрсий меттала вай аьлча. ТӀаккха пайхамарашкара малагӀа ирс да юхе дусаш эцар? Пайхамараш, عليهم السلام, Даьлера салам-моаршал хилда царна, цар рузкъаш, боахамаш мишта дитад цар юхе? Цар дитад, дин дитад цар, Даьла вовзар дитад цар, Ӏилма дитад цар. Из пайхамаро дӀакхайкабаь болаш бола никъ, пайхамараша хьадена дола дин, из дин дӀахо дӀакхайкадар, из хьаӀомадар, иштта дӀаболхаш бола Ӏаламнах, уж пайхамара варасаш ба. Цудухьа, Ӏалам саго, масала, жай яздеш, е хьадис яздеш, Ӏилмангахь цо яздаь дола шакъа гӀазот, цӀена гӀазот боабаь болаш болча наьха, цӀийна нийсса хургда аьннад. Кхыбетта иззал дозал да цунгахь. ТӀаккха пайхамаро ше, Ӏалайхи ссалам, вайна массанена хеза хьадис да: «فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم». Ӏалам саг кхыбола Ӏилма доацача нахал, из царал везагӀа хилар сенца дус аьлча, со шул юкъе эггара лохагӀа Ӏилма долаш вар, шул эггара лохагӀа вар, цун гарга со лакха хилара гарга ва шоана, аьннад пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар ше лакха волаш, иштта дешаш дац, хӀаьта адам кхетаде пайхамар. Нахага дӀахайта аьнна да? ДӀахайта аьнна хьадеш дола къамаьл да из. ТӀаккха, Муса, из къаьстта хӀанз вай шарӀан Ӏилма хьоахадар, шарӀан Ӏилма дешар, из наха дӀахьехар мел деза да. ХӀаьта кхыдола Ӏилмаш дукха-дукха, хими, математика, физика, цу Ӏилмашка соввалар, из ший мехка накъадергда-кх аьнна, уж Ӏилмаш дешар, мел болаш да, мел деза хӀама да. АллахӀа эггара безагӀа лоархӀаш нахах нах ма бий, пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьааьннад: наьха хьашташ кхоачашдеш латташ бола нах, наьха хьал тоадеш латташ бола нах. А тахан наьха хьашт кхоачашде, наьха хьал вахаргахьа хьатоаде, наха кӀезига гӀовле е, атта хилийта а, цудухьа ма дий уж Ӏилмаш, дунен говзале йолаш дола Ӏилмаш. Цудухьа иштта наха пайда беш дола Ӏилма, из АллахӀа гарга маьл хургболаш да. Из деза да, цхьаккха шеко яц. ТӀаккха дунен Ӏилма вай аьлча, шин даькъе декъалуш да дунен Ӏилма, дунен Ӏилмаш вай аьлча. Уж محمود ومذموم аьннад. Хоастаме долаш да, дика могадаь, валла мегаргдоацаш во могадаь да. Масала, бозбуунчал Ӏомадар саго. Из къа а хьегаш Ӏомаде дезаш ма дий из, из бозбуунчал керастала саг тӀавугаш ма дий из, керастал да аьнна дукха болча Ӏаламнаха. ТӀаккха из Ӏомадар, из Ӏомаде могадаь доацаш юхатеха латташ да. Кхыдола, зуламе долаш дола хӀамаш уж юхатеха да. ДӀахо вай тхьовра ма аллара, фарз кифаят долаш да. Дунен Ӏилма наха пайда беш дола хӀама из Ӏомадар. Из лорий дешар, масала, из фарз кифаят долаш да Ӏомадар. Фарз кифаят. Фарз кифаят фуд? Цхьаболча наха хьадеча, масса болча наха тӀера доалаш да из, цхьаккхане из хьа ца дой, АллахӀа кхоана хӀана динзар оаш аьнна, къематдийнахьа хоаттаргдолаш да из. Иззал значени йолаш, важный долаш да из, лорий дешар. Кхы а цох тарра моллагӀа, хьисап, Ӏомадар, моллагӀа дола хӀама тегаш хилар, хӀама хьаеш хилар, плотник вале, кузнец вале, тахан заманга хьежжа вай даха зама, кхыдола къамашта, кхыйола паччахьалкхенашка хьалхашка, вай хӀама лохагӀа хилча, вай низ бе, вай тоӀаде, атта хургма дий, цудухьа цивилизацига хьежжа, халонца дӀадоацаш дола Ӏилмаш хьаӀомаде декхар да вай. Из да вай гӀазот тахан Ӏилма Ӏомадар, Ӏилма дешар. ТӀаккха, Муса, из хӀара саго зӀамига волча хана денз царна ший никъ хоржа, е дешар дешаргда из, укх хӀаман тӀа дика аьттув боагӀа са аьнна хеташ. ТӀаккха ший хьахержа бола никъ дӀабахьа мел сутара хила веза саг, мел чӀоагӀа лорабе беза цо из. Ма ва цу дешар хоржий? Саго, эггара хьалха аз вад, саго моллагӀа дола хӀама аьларий вай, моллагӀа дешар аьларий вай. Цхьа саго чӀоагӀа ва я, масала, назар оал вай цох. Из хӀама тӀаийцача, из ше тӀаийца дола хӀама, из нийса направлени йоле, из нийса цу наькъа тӀа дӀаваха веза из. Эггара хьалха дин тоам беш долаш из цу дешар. Дин тоам беш хила, дин тоам беш доацаш дола хӀама цхьаккха леладе йиш мичай. Дин Ӏилма хьаэцаргда-кх вай, масала, саго. Цу дин Ӏилма хьаийцача, цу Ӏилманца цхьана къахьега дезаш да. Ӏилма фуд аьлча, адамий меттаца цхьана оалаш да-кх из. «اطلبوا العلم من المهد إلى اللحد». Ӏилма лахалаш, агачара ваьлча хана лахьтача каша чу вижалца яхар. Иштта адамо дӀаоалаш да из меттаца. ШарӀанга вай диллача, нийса къамаьл да из. ХӀана аьлча Къуръана тоам беш да из. ХӀана аьлча наьна керара саг кӀара воаллаш, Ӏилма доацаш хул саг. Дала Къуръана тӀа хьоаха ма даьдий из, цудухьа Ӏилма, тахан шарӀан Ӏилма да-кх вай дукхагӀа дувцар, деций? ШарӀан Ӏилма, дина Ӏилма вай хьаийцача, из Ӏилма со дийша ваьннав, Ӏалам саг ва со аьнна, Ӏадал йиш йолаш дац. ХӀана аьлча Ибн Мубарак яхаш цхьа Ӏалам саг ва, цу Ӏалам саго йоах: Ӏалам саг, Ӏалам саг хиларах дӀавалац из, из Ӏилма тахкаш мел волча хана. Из Ӏилма тахка ваьнна, дийша ваьннав-кх со, Ӏилма, Ӏалам саг ва-кх со аьнна, цунна хетаденнача хана Ӏовдалал чуваха ва из, йоах. ТӀаккха Ӏалам саг хилар дӀадоал цунна. Цудухьа Ӏилма даиман Ӏомаде дезаш да. Ше хьатӀаийца хӀама из лорадеш дӀаваха веза саг. ЧӀоагӀо йохаяр а, масала, вай нагахь чӀоагӀо яь из дале, чӀоагӀо йохаяр а нифакъал дакъа ма дий, хӀана аьлча кхо белгало, нифакъалгахь йола кхо белгало я чӀоагӀо йохаяр да аьнна. Иштта лораде дезаш да-кх Ӏилма. ТӀаккха, Муса, хӀанз ара, хӀанз дешар хьагарга ма кхаьчай вайна, тӀаккха кегий нах, мехкарий ара деша дӀаболх. ТӀаккха деша ара дӀаволаш вола саго, Даьла, сай къаман пайдане дола, сай къаман накъадаргдола, сайгара пайда дӀабаргбола дешар харжад-кх аз, из дешар нийса чакхдаккха, нийса дӀахьо хьожаргва-кх со аьнна, цу тӀа къахьегаш хила везий, хьога хаьттача, нийса дий из иштта? Дешар арахьа дӀаводе, эггара хьалха аз фу аргдар, вай кегий нах арахьа деша дӀаболхаш бола. Бакъдар аьлча, арахьа деша багӀаш бола вай кегий нах гӀулакха, оамала, эздела, кхыболчарна хьалхашка масал дӀахьокхаш дукха кегий нах ба. Я, бу цхьа Даьла къахетам царна. АлхьамдулиллахӀ, са геттара дика да. Цудухьа эггара хьалха саг Ӏилма Ӏомасенна дезаш да саго. Эггара хьалха ший дегӀ, ший нийсвала да, деций, Ӏилма. Да. Цхьа яхар, ший къаман пайда бергболаш деша дезий цо аьнна хет-кх, хетаций, ният мишта хила деза цун. Эггара хьалха ше тоавала веза саг, эггара хьалха ше тоавала ният хила деза цун, тӀаккха ший цӀен юкъера дӀаволавенна, тӀаккха ший лоалахой, тӀаккха ший ваха юрт, тӀаккха ший мохк. Иштта ният хила деза цун, арахьа хьежаш, ца хьежаш, хьай къаман юкъе, эггара хьалха хьай къаман бола нах, хьай цӀен юкъера дӀаволавенна, тоабалла из ният долаш хила веза саг. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший асхьабаш дӀа дин доаржаде дӀаюха ухийташ хиннаб-кх, хиннаб беций? Хиннаб. Пайхамара асхьабаш ма бий, رضي الله عنهم, дин дӀадовсадар а, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьааьннача беса из дин дӀакхайкадаьр а. Пайхамаро оалаш хиннад, عليه الصلاة والسلام: «إنكم قادمون على إخوانكم». Шо шоай вежарашта хьалхадаьнна да шо. То есть дин дӀахьокхаш да шо, масал да шо, шоай вежарашта хьалхадаьнна да шо. «فأصلحوا ثيابكم وأصلحوا رحالكم». Шоай тӀадувха барзкъа а, шоай тӀаховш йола говр а, шоаш дӀадахар а, юхадахкар а хоза хилийталаш. Хоза делаш. Хоза делаш. ХӀана аьлча, шоана бӀарахьеж шоана нах. Шугара дин Ӏомадеш санна, шугара гӀулакх Ӏомадергда шоана, шугара оамал Ӏомаергья шоана. Из оалаш хиннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. «حتى تكونوا كأنكم شامة في الناس». ДӀа белгалой хул-кх сага юхьа тӀа цхьа родинка боалаш санна, масала. Из санна наха шо хиллалца. То есть иштта бӀарахьежаргба шоана, иштта бӀаргтӀаоттаргба шоана наьха, оалаш хиннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. «إن الله لا يحب الفحش والتفحش». АллахӀа ирчал барзкъагахьа, дегӀагахьа бӀехал езаш вац шоана. Оамалгахьа. Оамалгахьа из дезаш вац шоана АллахӀ, оалаш хиннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа дийша нах Пайхамара никъ ма бий цар, дӀабӀаргабайтар беций? Миччахьа деша дӀаводе, кераста наха юкъе нийслой, кхыча къаман наха юкъе нийслой, мутаӀалим вола саг, Ӏилма Ӏомадеш вола саг, иштта шийгахьара хоза мел долаш дола гӀулакхи, хоза оамали дӀагойташ хила веза саг. ТӀаккха цхьаькха Ӏалам саг, Ӏалам нах бий тахан, дийша Ӏалам нах, АллахӀа гарга цар адамашта юкъе наьха хьал тоадеш, наьха хьал царна бӀарахьежа лаьгӀлуш, дийша саг дӀаволалуча хана, дешача хана, из ният шийна чу чӀоагӀде деза саго. Адама, къаман юкъе, бусалба наха сагото хӀама тӀаеча, сай дегӀ кӀал оттаргда аз, бакъдолча хӀаман тӀера варгвац со, аьнна. Иштта хила веза дийша саг. ХӀана аьлча цу хьадисо яхар из да-кх: берригаш нах тоалу, берригаш нах талх. Да, иштта хила беза-кх вайна дийша нах. ХӀана аьлча Пайхамаро цхьаькханахьа: «العلماء», Ӏалам нах, «أمناء الرسل». Уж Ӏалам нах малаш ба аьлча, пайхамараш бий, цар тешамаш ба уж аьннад лаьттан тӀа. Цар доверенные лица аьнна аргда-кх вай. Цар хьакховдаь нах даха. То есть цар никъ дӀакховдабар. Цар никъ, цар кӀеззига тара вала хьажа, цар яхача беса Ӏа из, царна харцо тӀатохалуш, дӀа ца кховдабича, тешам боабаьргва. ТӀаккха Ӏаламнах эггара чӀоагӀа къематдийнахьа Ӏазап хургдолаш нах ба Ӏаламнах, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа чӀоагӀа лоравала везаш да из. Нийса нагахьа никъ дӀабихьа бале, эггара чӀоагӀагӀа ялсмален чу Дала ший Ӏинкъал Ӏе дергда къематдийнахьа аьнна, ворхӀ сага юкъе, ворхӀ тоабан юкъе хьоахабаьнна бий нийсхо яхаш Ӏаламнах. Цудухьа Далла гарга дикангахьа а нахал тӀехьа хургба уж, уж нийса дӀабаха бале. Нагахьа санна нийса дӀабаха беце, Ӏазапагахьа а нахала чӀоагӀа Ӏазап хургда царна. Цудухьа лоравала веза дийша саг, мутаӀалим чӀоагӀа лоравала везаш да. ХӀанз ма аллара, Муса, из Ӏалам дийшар дӀаволлаш вола саг, ше хьахоржаш бола никъ ха волча дукха нийсву-кх, къаьстта Ӏалам саг хьо дийша ваьнна, хьо арамаьнга, наха юкъе во монгахьа дукха ха волаш нийсву. Из мо хало ла а лайна, сатийха чакхваьннача къематдийнахьа йоккха йола долча, йоккха боккха маьл болаш моттиг я-кх. ИншаАллахӀ. Даьла раьза хилва хьона. ТӀаккха, Муса, тӀехьара вай чакхдоалаш, хӀанз вай хьоахабаь кагий нах мехкарий ма бий вай бувцаш деша дӀабахар, царга фу хьехам бергбар Ӏа, фу аргдар Ӏа дешарца, къахьегар, царга кӀезига сутара ергйолаш? Деша багӀаш бола мутаӀаламаш, иштта деша дӀабаха бале, е укхаза деша багӀе, эггара чӀоагӀа сага эшар къахьегара хам йий еций? Шоашка хьанийсъенна йола ха йий цар цунна хам бер? Хам бе беза цар. ХӀана аьлча кхоана деша багӀаш Дала шоашта хьаенна йола ха университет багӀе, кхыдола хӀаманца тахан нах Ӏехабеш дуккха хӀама да деций, телефоне, интернете, дуккха дешара тӀера воагӀаргволаш дуккха бахьанаш да дунен хӀамашка. Дукха да чӀоагӀа. Цудухьа из 4 шу, 5 шу, 6 шу хьо деша вагӀаш йола ха, из Дала хьона хьаенна ха я, ганза тӀакхаьчав саг. Цу хана цо къахьега деза, цу хана ца хьегаш, цо дита долаш дола къа дӀа дийша ваьлча, хьа меттадоаладергда аз дешар яхар дий, цох кхы ха хургьяц цунга. ХӀана аьлча Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьнна хьадис да-кх Пайхамара: «نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس: الصحة والفراغ». Ши ниӀмат да АллахӀа наха денна. Бакъда наха цунца, цу ниӀмата хам боабеш. МалагӀаш да уж аьлча, сага здоровье хилар, могаш хилари, паргӀата ха хилари сагага. Вот уж ши ниӀмат дий, чӀоагӀа лораде дезаш да саг. Уж шаккхе ший ха теха ниӀматаш да, уж дӀадоал из. Из хьога долча хана, могаш волча хана де деза Ӏибадат, дукхагӀа деза. Де деза. Масала, тахан Макка ваха эттача саг, хьажол де эттача, тӀехьа титти, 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 дӀа воккха хилча ваха отт. Цига дӀакхаьчача Ӏибадат де ма дезий, лела ма везий. Цудухьа из الصحة والفراغ яхар дий, могаш хилар дий, из Даьла ниӀмат да из, из хьо могаш волча хана Ӏибадатах катоха еза саго чӀоагӀа. ТӀаккха ха йий, свободный ха йолча хана, из Ӏибадат де, Ӏилма Ӏомаде, из ха лорае еза саго. ХӀанз аз хьоахадаь долаш из могаш ле е, из паргӀато е, цхьаннега е аьнна, хьанехкага иштта йолаш, 10 шу, 15 шу да из паргӀата ваха аьнна, хьога хургья яхар мичад из. Дала ший, хӀара сага ший-ший доазув дукха оттадаь. Даьла раьза хилва хьона, Муса, баркал хьона укхаза хьавара, хьай низ ма кхоачаш тхона укхаза хоза белгалдера, АллахӀ раьза хилва хьона. Хьамсара мехкахой, Дала аьттув боаккхалба вай. ХӀанз укх Мусас хьабелгал ма дарра, из доазонаш лорадеш, вӀаший барт долаш дӀадаха. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ربي، ومن قلبي كده مني لها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا.